Nakapag-resignen iti agdamang nga administrador iti Ili Abantay ani Samuel Samiboy Parilla II. Iti napalabas sa Setyembre 28, 2012. Kapuanan ta agpaidasig isuna akas mayor iti nadakamat nga Ili. Sigon iti panagipatpatang iti pwersa iti press corps ken kuana nakasagaran iti line up da iti grupunan. Adinudta atumaray akas Vice Mayor ni William Pre, Sangguniang Bayan Met ni Floro Peredo, Senior Roberto Reboroso, William Pakpako, Arnold Paz, Nick Pamuspusan, Arceli Nabor, Hipolito Madriaga, ken Hilario Paet. Tas ti marikrik natin numotib yang manong ket medyo excited nga kabkaban ta syempre damok ti tumapog apo ti talaga ti politika ta nabayag med nga nagserserbiak ti Lingabantay as administrator yo. Nagserbiak pala iti tiyempo ni mamang ko, nag-administradorak idin since 2004 up to present apong Sipot iti kinabayag iti pamilya Parilla ang nagserbi iti Ili Abantay. Dita nga nagnunumwanda nga isuna iti mangituloy iti napintas ani rogyanan dagiti dadakkel na. Well, manong takas na di kakabsat kon adadamit amin di Amerika na po adamit ti kanya-kanyang pamilya da di jayan kay damit iti biag di Amerika ta nataltal lang ko ti pinagbiag da di jay ket dati nung motibiyang metlaing apo iti nakakita nga siyak ti kayat ko met iti sumukat ken tinaganak kanyak tadigi nararami dati napalpalabas injak nga kahit nga pergen ket hanjam kahit nga mapukaw ti pamilya mi ti Ili nga bantay so nga siyak iti nagdesisyonen manong nga sumukat kanyada. When manong kas ni papa ken ni mama medyo kay damit ti basi aginanan iti nataltal na basi nga pinagbiagen ta medyo lumakay ken bumaket damit ten so nga napagkapatang mi ti pamilya manong nga siyak ti isukat da. Tallo iti kadwa iti administrasyon ang last term. May saditan ni Sangguniang Bayan George Leones, Rene Kentinita, ken ni Eddie Mercurio. Adinudta nga insukat da iti tallo a barangay captain, iti Aggay, Bulag, ken Tayak nga isuda ni Nabor, Madriaga ken ni Paet. When manong kas DJ damit ti plano ti administrasyon manong ti Ilitay nga bantay aduna direta nga plano jak nga mesa-mesa nga po ta makita yung tulatan sa no ka mga agserbin ngem ni digi priority project ti administrasyon manong itultuloy kontrol ta syempre ni digi tinakaseten ken dito no motive yang digi plano may nga sarilik aramidek to medlato no nakatugawak manong. Akas inaramid iti grupo da nga Nationalista Party Bileg manipod iti 30 ketopat nga kapitanes ket ita nga indawat da nga aggapo iti kapitan iti isukat da ket ita pinatgan iti administrasyon. Siya kung Samiboy nga Parilla nabayag na nagserserbi ti Ilitay nga bantay kas administrator yo ket namnamayon yo apo nga awan ti pagbalbaliwan na numampay siya ti mapan nga para mayor ni papa ken mama dadalatad ta ken di kakadwami nga nabaybayagen da Vice Peredo da William Pre ken amin nga kakadwami ti politika apo ket digi pinagserbida ison tumet lang apo tinamnamay nyo nga serbisyo nga maalayon tumet lang dati sumorsor ng administrasyon no danto man iti gasgasat tumet apo. Ryan Pardo, Core TV News.